que el balance es bastante positivo, ¿verdad, Juan Gabriel? Muchísimos discos de larga duración, trofeos, el recorrido a muchísimos, pero muchísimos países. Pero sería interesante esta noche en este programa, Juan Gabriel, recordar un poco cómo fueron esos comienzos en la actividad artística, cuál fue la primera canción que grabó y tantas cosas que seguramente el público complacido va a recordar con nosotros. Yo nací en Ciudad Juárez, Chihuahua, que está al norte de mi país, colinda con el estado de Texas. El Paso, Texas es la ciudad. Y de ahí, de Ciudad Juárez, me fui a la Ciudad de México como cualquier otro chico que quiere comenzar, que quiere luchar, batallar y lograr lo que se propone. Y después me dieron la oportunidad en la primera casa disquera donde grabé, y la Prieta Linda fue la que me presentó con ellos. Y mi primera grabación fue No Tengo Dinero. Juan Gabriel se conoció primero como compositor o como intérprete. Como ambas cosas. Es decir, la primera grabación, el No Tengo Dinero, fue lo primero que realizó a nivel discográfico. Sí, esa fue mi primera grabación y mi primer éxito. ¿El primer éxito en México y en todos los países latinoamericanos? Sí, en muchas partes, inclusive en Alemania, no por mí, sino por un señor artista muy importante alemán, Bata Illich, que la grabó en alemán y estuvo mucho tiempo en primer lugar y vendió como 2 millones de discos en aquel tiempo, y se puso en alemán Solanglis Lieb, algo así. Bueno, a través de la prensa internacional, de los cables internacionales, nos hemos enterado del éxito rotundo alcanzado por Juan Gabriel en España, en su reciente presentación en ese país. ¿Cómo fue la incursión en España, Juan Gabriel? ¿Cómo se realizó? ¿A través de Rocío Dúrcal o a través de sus grabaciones interpretadas por usted mismo? Bueno, en sí, Rocío, a ella le debo que me haya dado a conocer en España, porque ella interpreta mis canciones y más que nada pues ella difundió mi música y motivó a los empresarios. Me llevó a Madrid, me invitó como artista especial, artista invitado especial, y me dio la oportunidad de estar en su país. Como es una persona muy linda, una persona muy agradecida, y me dio la oportunidad de entrar a Madrid. Bueno, vamos a regresar con las canciones y a solicitar a Juan Gabriel interprete un tema muy popular en toda Colombia. Se llama Mi Fracaso. También podríamos hablar un poco de la historia de esta canción, Juan Gabriel. Mi Fracaso es una canción que la compuse en 1973. No, ¿qué va? En 1969, por ahí. Pero hace poco se conoció aquí en Colombia y fue todo Sí, porque un éxito. yo la grabé después, en 1977. Es por eso que se tardó mucho a veces hago eso. ¿Y cuál es la historia de la canción, Juan Gabriel? No recuerdo, pues hace tantos años. Pero no fue ningún fracaso, algún fracaso en el amor. No. Bueno, vamos a escucharla todos, señoras y señores, esta noche con nuestro invitado especial en el Show de las Estrellas, Juan Gabriel. Adelante, proseguiré mi camino, evitando fracasar con otro amor, olvidando todo lo sucedido y perdonando todo sin rencor. No te guardo rencor, eres libre de ti, pero te pido un favor, que no hables bien y mal de mí. Olvidarnos tú y yo será mucho mejor. Fácil es para ti, ya que tienes otro amor. El amor no pudo ser posible que penetrara en ti ni mi ansiedad, ya que dices tener otro cariño, que lo que quieres todo te lo da. No te guardo rencor,